le fusil. Trombone. Fil de secours. Lampe torche. Portefeuille. Éveil. Passeport. Parapluie. Crème pour les mains. Soldat. Chapeau. Jus. Et voilà. Je récupère le fusil. J'inspecte ici. Donc là, il faut récupérer les mains. Je mets en place le fusil. Et je tire dans les cornes. Je récupère les mains. J'inspecte à droite. À droite pour l'instant on peut rien faire. Je reviens en arrière. Je vais de ce côté. J'ai inspecté ici pour récupérer la clé avec les mains. Je récupère la clé. Je reviens en marche arrière. Là, ici l'écran est cassé, on va essayer de réparer ça. Ici il me faut la clé. Voilà. J'ouvre. Et là il faut mettre tous les composants électriques à leur place. Suivant les couleurs. Ça, je sais même pas si c'est bon. C'est bon toujours. Non, ça c'est pas bon. Voilà. Ah, il y a un truc qui est pas bon du tout quelque part. Ça c'est pas bon. Donc là, ça a ouvert. Sur le côté, je récupère une aiguille.
Et donc je peux revenir en marche arrière. Ça m'indique le numéro pour appeler pour le téléphone. Je respecte le téléphone. « 036 ». Donc si on a mis la pièce et tout, 036. Ça a brisé le combiné. Je récupère l'autre aiguille. Donc il manque un vitrail. On va inspecter une chose, on va aller sur le fond. C'est 0h15 ici qui est affiché. Ici je m'occupe de la pendule. La scie. J'enlève. Et j'enlève. Et je mets les aiguilles. Donc on a dit 0h15. Voilà. Je rentre dans la gare. Et je me suis précipite au niveau du guichet. Au niveau du guichet, je récupère ça. Ici, je récupère l'info. Je parle. Donc il a besoin de ses yeux. Donc on reviendra plus tard. Voilà. Maintenant, j'ai les 3 vitraux. On va aller s'occuper du vitraux. Donc le vitraux, c'est en haut. Donc ici, vous placez les 3 vitraux. Et on se rejoint après pour le puzzle.